Kunciin dulu hari. Gua ambil mati nih. Ayo. Baru anak satu nih, Bang, masih seger nih. Nah. Lah, mati lu nih. Ayo. Wah, kabur. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Take control. Kangen ya. Motor ya. Itu dipegang. Iya. Makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kagak salah, nih rombongan datang kemari atau apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya? Jelas, Bang. Ambil korek nyalain pelita, pelita terang di malam hari. Kalau bukan lantaran Pak Lucy yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Fahrul besar rombongannya datang kemari. Lantaran siapa? Polusi. Polusi. Iya. Ikan gabut, ikan rawe di Murun Desono banyak empangnya. Maksudnya? Bagus lo bertanya, polusi di sini ada tiga. Waduh. Fahrul, tadinya polusi ada tiga, bener kagak nih? Bang, Oh, yang jadi pengantin. Yang jadi pengantin Iya. Ya kan tentu lo tahu namanya, nama bapaknya. Oh begitu? Lah iya. Ah, sebentar deh, kalau pengen tahu nama babenya gue tanya dulu nih sama Bang Fahrul. Iya. Bang Fahrul, mohon maaf. Nama babe dari polusi siapa Bang Fahrul? Herman. Siapa? Herman. Dari orang tuanya Bapak Herman. Penganteno. Herman. Orangnya ganteng. Ya. Sayang suaranya kecil kayak burung emprit. Bapaknya apa? Belum dicas. Oh, belum dicas. Oh, dicas kenceng. Jadi Barang yang lu cari itu emang benar di sini tempatnya, Bang. Nah, jadi boleh dong mas nih. Enak Nah, aja salah lagi kan? masak. Lo kata dapur. Ibarat kata kembang putih, kembang setaman pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Hati puyuli di dalam belum kena kalau belum duit syarat buat dirinya. Boleh polusi. Lucy di dalam belum syarat buat salah gue Yuli mana gue tadi? Polusi. Iya, syarat Yuli. Polusi ini nih. Banyak anjok dia lupa. Bikin sabuk dan kun kelapa pisang emas mahal harganya. Coba abang sebut minta apa? No, gue pengen segerobak emas buat maharnya. Halo. Bang Fahrul. Aduh. Cakep bener tuh. Iya. Yang dimasuk medis ini mah bukannya kayak gitu, Bang. Habis apa yang abang minta? Kuda lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Maksudnya? Pasang kuping biar abang biar terang. Nih, hadepin dulu. Oh, siapa tadi? Polusi. Ya, Polusi. Lucy. Palang pintu. Palang pintu abang gimana? Coba gue lihat. Kasih tahu, Bang. Kasih tahu. Katanya suruh bongkar palang pintu, palang pintu yang bagaimana yang mesti dibongkar? Hah? Apaan, Cek? Lu dari tadi kira-kira aja lu. Ya bukan apa lagi pada masuk kita kayak dia omongan-omongan. Mau tanya, Ah. yang mau nikah siapa? Bang Fahrul. Ah, Bang Fahrul. yang mau nyeplak siapa? Bang Fahrul. Bang Fahrul lawan gue. Aduh. Kalau sampai Bang Fahrul turun, yang bayar siapa? Kalau udah kenapa-napa, repot urusannya. Pegangan. Pegangin. Hah? Bentar, apa nih? Oh, iya. Bang, lu pengen tahu apa namanya palang pintu? Ya. Bang, lu tahu dalam merawe, lu kudu tahu kali semana. Kalau emang lu pengen tahu gue jawab kena bang. Nih, gue bawa dikit permainan. Coba gue lihat. Musik. Stop. Lu enak lu kelar dari gue. Masa gue kata pengonyet. Bagus, Ben. Inilah kangen Ben, gue pengen temen sama kangen. Lanjut. Ya, kalau tenang, masih ada. Lama mau sebentar barangnya gocap gue tuh kalau. Lurus bukan sembarang lurus, lurus di bambu di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus, bongkar lu punya palang pintu. Coba. Kasih Jepang. Kasih tahu. Iya. Oh, jadi abang palang dadanya? Palang pintu gua gampang. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, air patah-patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya orang, ini cuma satu yang belum bisa ada kalahin. Musrik. Musik. Oh, udah latih. Musik. Kalau mau banyak mau untuk YouTube-nya. Gua ada pulang. Pulang lu. Mau ngapain kemari? Minggir. Minggir aja. Pulang nggak? Ini hari pulang. Pulang. Bel. Ini sini lagi main palang pintu. Lah iya mengapa? Ngelestarin kebudayaan Betawi. Naboknya bohongan. Gimana? Walaupun kita marah sama orang, yang namanya kita main palang pintu, naboknya bohong. Contoh gue begini. Coba. Nah. Tangan yang bunyi. Tuh. Begitu begini. Lah begitu. Minggir. Gue peringatin lagi sama lu ya. Ini hari-hari Minggu, banyak orang pergi liburan. Rombong gue jangan coba-coba lu ganggu. Gerak gue bobosin di jalan comberan. Nah lu. Gede comberannya nih. Gede comberan. Apa lu kata? Kasudimara naik kereta. Ngomong sama gue jangan sekata-kata. Gue lo gerak, biji mata lo gue kejabutan. Goreng piping enak yang garing. Betul. Udah matang taruh di piring. Lu punya mulut, punya banyak, jangan nyaring-nyaring. Terbatang leher lo gue bikin suling. Oh, lu. Lu. Suling. Iya, kenapa? Soal dulu. Nah, dapat berkah. Udah berkah aja gua mah jadi orang. Ngapain lu main masak masuk. Buah kedang-dang babi akar. Betul. Bahan padi buah emas. Emang bener. Lu gondrong aja pendekar, kalau mandi jarang keramas. Iya, lu berdua sama. Mandi jarang keramas. Bener kata lo, pohon padi berwarna emas rapi puan dari tanah kusir. Maksudnya? Biar kata ini gua mandi jarang keramas, perempuan main enakin. Waduh, cakep. Paling enak rokok Ji Samsu. Rokok Ji Samsu, rokok keren. Emang keren. Mana ada anak perawan yang nafsu, nah mukanya bau ketek. Ya. Keteknya bau muka. Ntar dulu gua mah. Apalagi gua? Bener kata Iwan Fals. Ah, cakep tuh, cakep. Ya nih, petasan nih. Salah nih, sobekan petasan nih. Lumayan, alhamdulillah dapet 40.000. 10.000. 40.000. 40.000 dari mana? Ini berapa? 10. Ini berapa? 10.000. Jadi 20. Mau balik. Di atas berapa? Di bawahnya. Jadi 40.000 cuan. Yang kena gua apa dia nih? Lah. Iya. Iya, tawer. Ibaratnya begini. Bibir doang ketimpa alu, badannya setetampa. Yang mau nyala mah jangan malu-malu, duit buat kondangan juga nggak apa-apa. Nice. Gua pantun gua sama gue. Lanjut. Ayo. Bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu senjatanya belati. Maksudnya? Laksana ayam, lo jago, gua jago, beradu kita bikin sampai jadi. Apa? Jangan. Gini. Lu jangan diringin, Wi, jangan, Wi. Emang abang monyet, lu bapaknya monyet. Lu pakai diomongin lagi. Apa? Terserah gua mah. Gua coba. Gua tanya sama lu nih. Ya. Mata lu ada berapa? Dua kan. Kuping lu? Dua nempel. Tangan lu? Dua. Kenapa pakai tangan satu? Lu kecil jadi gua abang tangan satu. Gua pakai tangan dua. Lu jadi pengen bener-beneran. Iya. Nih. Tak. Ya, nomor satu. Alhamdulillah. Dia berbuat. Dulu. Lu yang pada berebut kenapa gua lu tubruk? Bagian kagak gua. Kalau kita jangan selesai katanya. Bukan apa-apa. Gua lagi Pak, begini nih. Tuh, nih. Mana? Begitu tuh. Takkan kemari. Tuh, sini tuh. Lah, kenapa ya? Ya. Ya, yang putin. Bukan. Lu kata duit. Apa? Lu takut ada pemulung ada ya? Tenang aja, kereta belum nyampe. Ya, Elah. Oh, kertas. Mulu. Iya lo. Ya, ya. Karena aja deh. Aneh kasih. Aneh kasih. Nih, pecah nih. Kalau bis. Oh, cincin gua gede-gede nih. Coba. Ya. Kesian gua sama teman. Lah, kagak kedapetan, Bang. Mata gua ketutup. Mata gua mana? Nah. Bib, ini pecah nih, Bib. Waduh, cincinannya gede. Ah, ini nih. Pecah nih. Enaknya ada apaan tuh? Tuh. Ya. Oh, berantem dia nggak enak. Ya serius. Gua udah ngorok nih, aku gua udah. Lu berantem aja gua. Berantem, jangan duduk kuat. Kasih nikah. Kakak. Tuh, mari. Ya, Ini lagi. Kalau bisa. Gua tabuk nih. Iya, coba. Bang. Enak ya? Iya. Tuh, buat. Buat keseh. Nah. Pangeran. Assalamualaikum. Hei. Bayaran gua diimpas gua jalan. Oh, mau nyawer. Gatel. Taruh, taruh. Di bawah sini, di bawah. Apa? Bocah mau ngapain? Sini. Oh, jangan dikit, jangan dikit. Apa? Perjanjian nggak pakai golok ya? Bodoh amat lu nyebalin di sini. Ya. Lah, gua mah ada ketuan rumah. Ini terserah gua. Ini harus bercakcak lo. Gak apa kalau emang bisa. Kayak kambing guling. Awas. Munduran. Subah. Mundur. Golok. Mana? Gua lagi wanti-wanti. nih. Golok. Ayo lu. Kena lo. Kaki lo. Mana goloknya, Bang? Goloknya. Mana goloknya, Bang? Lah. Jangan tengah-tengah aja deh. Angkut. No di atas. Itu di atas. Kagak ada. Oh, kagak ada. No kena no. Ya, sobek di keteknya. Ya. Jangan di karatan. Ya Allah. Tetanus nih. Tetanus. Golok karatan begini. Awas. Ngancem lagi. Habis gua pakai sebelah daging. Ngapain? Let kalah sedikit. Urusannya berapa dulu? Mana bis? Mana bis? Ini truk. Kalau ke truk, truk Lu ke bis-bis. kayak orang-orang. Masih bisa. Nah, begitu. Enak aja lu. Aduh, Nih kalau kemarin lebaran haji yang kayak gini 12 juta nih. Nah, lah kira sapi kali ya. Iya. Ada kata 12 juta deh kayak gini nih. Apa sapi lu masih? Ya, Kayak Bang, paha kanan paha kiri. Paha kanan paha kiri maunya? Paha kiri. Jadi Kita pakai kiri aja deh. Ah, pelan tuh. kita kan kawan. Pastiin dulu hari. Gua ambil paha kiri. Ayo. Kalau anak kaki nih Bang masih seter nih. Nah, Lah mati lu. ayo. Wah, wah, kabur. Aduh. Orang lagi. Gua lagi buat tuh kemarin. Hujan dulu. Waktu sono hujannya hujan batu es. Di sini doang hujan duit. Alhamdulillah. Kiri, dulu pelan. Kok batuk deh. Kita lagi. Bukan apa? Gua bukan sombong. Kenapa? Blok F nih. Oh, yang jaga di situ. Ah, bukan, gua dagang es. Dagang es ngabul. Kalau masih mempan gua belajar nih lu. Sombong loh. Lah gua mah kagak sombong. Di sini masih ada anak kecil. Ya. Gua bacok aja tuh. Kagak mempan gua. Kagak mempan. Kembali. Jangan yang ini, yang ini. Ya, Ya. 17 jahitan 250.000 sampai bayar. Tenang, ada KJP. KJP kartu Jakarta Pintar. Bukan. BPJS. Kartu jaminan palang pintu. Oh. Ada KJP kartu jaminan palang pintu. Tadi dia keluar. Pasti lu nyari. Ya, nyari ke mana-mana gua habis lo. Dibilangin jangan dibunyiin, Ling. Bukan topeng monyet. Ling. Tenang, kaki titipan lu makanan tau. Apa sih? Dulu. Lu kan abang ipar gue. Kalau sini kan gimana? Nafsu banget cuma di ipar, bego. Gimana? Masih ada? Tadi gua lagi berantem lu kerecokin aja. Sekarang jatah lu yang ngurusin. Enak aja lu. Ayo. Kenapa? Tang tang tring ting ting tung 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 tung. Teng. Pantun, tang ting ting tung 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 enak kan teng. Bang, kepala lu kayak kentang, kaki lu kayak cacing, muka lu kayak belatung. Wah. Bang, begini dong. Sawang-sawangan. Ya, paling enak lubang hidung. Oh begitu. Lu kalau punya pacar jangan sembarangan. Lubang hidung lu kurungin. Nah, dia tuh. Bang, Surawe tempatnya angker sekarang jadi tempat pemancingan. Lanjut. Bang, kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Bang, Kayak belum makan. jangan gua campur. Ini kawan gua. Diam. Urusan gua yang main. Oh begitu. Diam. Awas ya, ntar gua ngajak pulang loh. Enggak. Bang, dulu di Rawe tempatnya angker sekarang tempat pemancingan. Oh begitu, Bang. Bang, tempat pemancingannya ada di Kali Pasir. Dia badan gue kurus kayak cacingan. Nih, cewek sini nih Kali Pasir banyak naksir. Oh, mana memang? Emang yang gondrong mah pengen mulu ya? Pengen banget. Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam, jangan abang mati. Abang jago, saya lebih jago, mending kita berantem buat ngebuktiin. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati. Oh begitu. Ini hari kita abang mau sampai cinta bang, kita buktiin sampai bakal mati. Ayo balik. Galak banget lu. Nafsu banget ya. Iya. Jong lawan jong royok lu. Ini warna meja aku panggilan abang. Berantem aja gua kuliah. Ini dari sini lebih dari sono. Cariin aja gua. dulu. Nah, Sah. Tadi abang ditawarin gua banget. Kasih tahu. Tadi kemari. Nah, kasih tahu. Kemarin tutup. Kemari. Ini tangan kiri mah itu. Ulang. Tangan kiri. Nah. Tuh. Aduh. Tuh namanya silang. Tenang. Pasang. Lagi. Pelan aja, Bang. Nih, ayo. Hep, sap, sap. Nah. Gilas. Sap, sap, sap. Kok kata bilas? Belakang itu, belakang itu, belakang. Gimana sih mirip? Lu ngambek ke daerah gembok lo. Gua digamparin mulu bego dari kemarin tadi gua bilang Gilas. Biarin cepet gemuk. Gembok. Apa kecolok dikit. Itu doang. Iya. Masaknya deket. Deket sini Tarakan. Hah. Sama lo. Akit kan? Ente bukan aja. Lu golok apa ketemu gitu? Udah lawan lagi. Lagi. Bukan. Jadi wongin bocil. Itu wong bocil aja. Jangan lari. Tempe. Mana jago-jago abang? Woi! Masih ada? Masih ada. Oh, jadi abang jagonya? Apa bang? Abang jagonya? Abang kalau nyari jago bang, ayo mundur. Oh begitu? Tapi kalau abang nyari orang ganteng, ayo maju. Bujuk yang begini yang ganteng. Eh bang, lu dengerin dia? Ya. Lu pengantin dari kecil gua rawatin. Udah gede pengen direbut enak aja lu. Emang lu siapanya? Weh orang kampung sini tahu siapa yang gua. Nggak tahu. Ya, Dia kenapa emang? Nggak kenal. Nggak kenal. Nggak kenal. Lu dengerin dia? Iya. Bang mampang di Palu. Oh begitu? Jangan lupa. Bang, bilangin jeragan lu, nggak gampang lu mantan gua. Waduh, bang, mantan. Oh, mantan pacar. Mantan pacar. Bukan mantan copet. Gula ali gula Jawa mie tek-tek ayam penyet. Gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Ya, paling enak tiga penyet. Ya. Cuci mulutnya pakai gedong dong, Bang. Oh begitu. Lu kata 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 ketek monyet. Tapi perempuan sini minta gendong. Ujuk aja bagi aja. Cek, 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 cek. Tangan ketaprak gua gede-gede. Mana lu? Nih, aduh. Cek, cek, cek. Lu gimana caranya ikut ketaprak? Ya. Ini yang ditunggu-tunggu. Berapa itu, Bang? Mata frame merah. Jepe. Mainan nggak laku, nggak laku, nggak laku, nggak laku. Kalau lu berantem nggak laku. Nggak laku, nggak laku masuk ke kopi ya. Hei! Jangan lu. Cek. Gua galak. Gua galak. Nih, cek, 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 cek. Ini ibarat kata anak pawan dapat yang buntung, bikin datang dari tembaga, jatuh bukan sembarang jatuh, jatuh ini jempol lagi. Tuh, dong itu. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang ayo udah kagak mampu mendingan abang yang lalu sendiri. Gimana bang lanjutin? Tanggung jawab, amplopnya tambahin. Tenang aja kok. Masih masalah bang. Ini lanjutin. Bang paling enak beli sate Oh begitu bang. di Keramat Jati. Lantas. Lu ngomong jangan kate-kate. Sabu cekik sampai mati. Cek, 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 cek. Hajar, hajar. Mana lo? Tutup. Tangan kiri lo jangan diapa-apain. Cek. Masih hari-hari aja berantem dulu, bacok aja bacok. Bang, biar kata berantem, kudu dua. Lanjut. Masih banyak. Udah cepet kan. Royok lu. Hei, hei, cek, cek, cek. Royok. Penasaran gua. Jadi rokin ya. Ganti. Bacok ah, lo kanan lo kiri, mainin dulu. Dari. Hei, hei, Awas. Gua temen gua pakai ilmu apa ini? Belanda apa yang jatuh? No. Buat bacok, buat bumbu. Kenapa? Diapain? Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.